Şımə fərq vindın ya ne? Tolışi satirə de umumi Azərbaycan satirədə qılə fərq heste, yosə eyni şeye? Bı məno çisə heste ya ne? Çəməku Vəlişan, Xanəli, Rza Musayev, Cabir Nəsirov, Xıdo rəhmət kə, çımı yodədə beşə be, dəmə daim həvoy bə Lankon, əçəy ve ğıvvətinə satirik şeironış hestbe. Hələ bə çımı yode qəpış je, vote xahişım karde jeniku 3 manat pulım se. Işkədədə omedə bə Tırkobə, Tırkobədə nıştə bə maşin, omedə bə Lankon. Lankonədə oqardə, ijənən jəqo şedə bə kə, jen votə 3 manatım doy bə tı ha. Bo kəy nuni pul bıə? Sığ bəştı səndəqın, əğlon ımruj vəşi haşte. Ə çəmə satirə mı jıqo zındəm ve zumande.